ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagadumanan da ito'y pagsangwan ta nga armusar maray. Ay, amukat nga ado ti makmakan dito'y balayaw. Iso nga idinagriingak itay, imbaya ko na dagos ditaw. Ay, wen amaray. Adda pa'y hotdog, ham. Oh, day tati pagpalaman ka. No kayat mo matiin na po'y, adda tay ingkirog ko dita. With longganisa kan tinapa. Ay, nagimasan. Ay, katwen total. Awan mo't ni Enteng, taada seminar da kadagiti kakadwa na akapitan. Di sikanti kadwak manan nga agar mo, sar. Ay, uray siyak, awan ni Badungkaw. Sakit awan pa'y imbati na akwarta, tapno adda kumamot igatang ko iti kanal. Napanan aya ni pari ba daw? Napan ijay Pangasinan, maray. Inawis tay kabagyan na ijay, tatumulong ka nung nga agkarpintiraw. Saan na balay? Tatrabaho mo't gayam tinapanan na ijay. Una, ngam awan mo't kwarta nga imbati na. Iso ada ito, imayak manin a makiarmusarken ka. Taawan mo kapi ken tinapay ijay balay. Awan pa'y asukar ken aminon. Ala, agar mo sartan maray. Agkapeta, bayat anapudot payday ta kape. Ay! Wan maray! Yahoo! Adda ka, Marimilyang! Marimilyang! Adda at dito likod ang tibalay, maray! Nay! Nagadugayam ti mulam maray! Sari-saray! Adda tarong, kamatais, sigarilyas ken manay, sitaw, bataw, patanay, na! Ay! Nagadaw! Ayun maray! Naggagat ka nga mula? Day tater aramidak iti inaldaw. Agmula tapno adda pangalak iti natang asidaak. Una, ay, Marimilyang, ang mga nuadda manin kilaban mo dita. Umayak manin makipangaldaw. Jak pa'y nangaldaw. Di ka pa'y nangaldaw. Apay ngay, dito'y kansamotan amang mangan iti aldaw. Manun nga aldaw akasta ka Awan nga min ni Badung kumaray. Sakit awan imbati na nga igatang ko iti kanag. Kas ita, mabisbisi na kaun. Sa bagay, oray siya, jak pa'y nangaldaw. Ala, mapantay jay kusina, taintamangan. Wow! Naghimasan ti si Damaray. Pinakpag kunadda pa'y laok na karnay. Wen maray, adamot nat da akarnay, ijay impauragam Wala niya. Adagayam tarakan mo ababaw. Ay, ada pa'y nabati nga inom apad padakkelak. Pauragak tumanan inton dadakkeldan. Alang arudun maray. Mangantantanay, mabisi na ka. Nawan maray. Ay, sige. Agam mabitlaang, tairwar ko tay buko Diyos di taref. Ay na nagmayatan maray. Adda pa'y inuman ta, abo ko, Jaws. Ay na. Naggasata ka talaga. Tadakaskan ka, a friend ka. Ay! Ne, adda ka manen nanatuyang. Umay ka manen makipangan. Kanayon mo tinakasta. Katwan, imbagkan ka ta nakitak anagado ti bagas yaw. Talon sa akaba na bagas di nakitak ijay kusina yu idi kalman. Ket, anya ko mano talo akaban di bagas me. Iso nga raw nga umayak manen makipangan, taado jay bagas yaw. Ay ladingitak nana, ngam nalpas kamen anangan. Ala ka din mian, pakanin na kaun sa nabalay, taado mo ti bagas yaw. Ay awanan, ti makan, naibusan. Na, di mo ka di malagay, tay kunada. Ano adda agkid daw iti taraon mo? Ikam, no mabisain, pakanin. Anya? Ay, yagyaman akmian, nabsugak.
nagadutikinan kaw. Wen nga rod nana, awan bain mo. Inibus mo amin asidaan anat da. Idinto tanaga daw. Sidaan mi pa'y kumainton sumaruno apan nangan. Kat agluto kan tumanen. Ay kat kapilitan Takasano kat inibus mo met. Rawat ka talaga. Ay, unay kan aya. Di ka di maragsakan tanabsugat. Mala, isimpa mong tinanganak ta inakaun. Inawam mo atin ang anak. Anya? Ay, awan babain mo talaga. Anya na natuyang. Sikat timanginaw di tananganam. Si kakidi mo. Pag inawam ki din ti bakay, takas kanya. Sikan ati aginaw, ta sikat ti ubaing. Sige. Nga maudin da ito'y amangan ka dito'y balay mi Puskul rupa bakbaketan. Good morning, Maribanang. Umayak man makiarmusal. Adda ka manan, Marituyang. Talaga akanayo namatan ti umay. Umayak nga rod makiarmusar, tapno adda kadwam nga agarmusar, tawan ka nga rod ni Kapitan. Ay, awanan ipakan kuken ka. Sa anak ang nagluto. Uray kapilaeng ti pasangom kanyak, Maray. Awan nga rod. Kano nakita kijay kusina yu akumplito ti abastaw. Nagado ti kapay asukar, adda pa'y tinapay mo, ken ado pa'y ti karga ti repyaw. Uray pay. Alakit din. Ingkan, tarumwarak matan. Mapanak ijay teresena ni Marikwanang. Ingka ka di gumatang iti pagarmusaran ta. Ay, puskul rupa ka atalagaan niya, Mare. Ay, unay kan, ay namaray. Kaslasan tangag kumaray. Pudno, agkumarita. Ngam di na kayat asawan, apakpakanen kalatan. Unay kan ayamaray. Kasyan na kaday. Imbagkan ka at ado ti makmakan dito'y kusina yaw. Ngam siyak ngay, awan apulaws. Nakasanaw, awan mo ni Ay, gas-gas daytan arason mo, Mare. Tapnag nakam ka, ingkamanggad. Unay kan maray. Ala, ingkan, tarumwarak matan. Agtrabaho ka, tapno adda ka na. Ay, gumatangak man iti may sa nga itlog, kan may sa noodles, Mare. Ta nalakala nga iluto. Day tala ang tigatangam. Wen, Mare. Ta sisyak laang mattimanghan. Ay, may mayat gayam ti agmay sa. Ta agluto ka no kayat mo. Katwan Kasi ta, mga naklaang iti noodles. Mayatan. Ang no adda ni Inteng ay na masapol nga agluto Ay, wan Ay ngam no maminsan, apalan kayo mat ka ni Marituyang. Taadda kapungan yaw. Nang runa no nalamag ti rabi Ay kat, wan Ken, adda makasarsarita yaw. Ang ngam siyak, awan. Ken, no nasakit ti bagbagik, adda magmasahi kanyak. Win nga rod, idinto ta siyak kat awan. Ay, anya ngay nga rod kat awan asawam. Ta talaga siguro akas tamlatan, Mare. Ti single forever. Ay, win nga rod, Maray. Alang nga rodan, mudto yan ta noodles kan itlog agat-gatangag. Tain na kon. Ay, uwan Maray, mabit laang taikan ka. Agyaman ak dito'y merienda Violet. Sige laang nana. Ngam, inibos mo mutan ti tinapay na daw. Sapay naimas na tinapay. Gumatang kan tumanen. Agmay sa kangum nagado ti tinapay mo. Wana, tanudad dumagas ni Kwarog dito laundry shop ko katag merienda. Aya, kahit okay lang kan ka nga umay makimirmerienda dito ni Kwaraw. Anya ko matidakas na ngay kaag-close friend kami. Ay, kasta. Nukunak ngay nga ag-close friend tamad. Tapno kanayo nak nga umay dito nga agmerienda. Mabalin na tamot nana.
Ngam no umay kanto man na nagbirinda ditoy. Naskan nga damot isang pot mo at tinapay Daytay kaimasa na tinapay. Apay ngay. Tanikwaraw. Kanayo na gumatang iti tinapay, merindaan may. Saan la asyak teggas-gastos? Gumatang pa'y anikwarog iti kape kan soft drinks. Di la mabalain nga umayaklat na makimerienda. Sana mabalin na. Agmerienda ka, iti balayaw. Pinagbigyan ka laang ita. Ha? Pudno gayam tay damag ko. Aday tala makipangpangan iti kakaarubam ti aramidam. Ha? Ay wala na. Awan ka no babain mo makipangpangan latan iti kakaarubam. Violet, nakita ko matanaga po dito'y laundry shop mo ni Nana Tuyang. Ay wan nian. Imay na kimerienda. Ngamnay, inimbus na amin at tinapay ka. Sapay nagaduday jay. Apay nga minadi mo inanawa. Timmalikodak labasay. Ngam inibus na mutan. Nagbiay. Amom ka di a pinabainak ni Nana Tuyang. Agasem, gapot ta pinakan ko iti na minsan, kanayunan na mutan ti umay makipangan. Uray dito'y ayan ko, mian. So, medyo masuruna. Imbagakken ko na asanin nga umay iti balay ang makipangan. Ngamin, saan akasali iti budget me? Katuan Makaamumot na iti panagbiag na. So man. Di manggod ko ma. Tapno ada igatang na iti kanan na. Sadot matita, iso abay am ngagbisin. Ala ikaw tayo impalaundrik nga ulas. Aywan, adda dita, nakasaganan. Bit-bit am tulat ta. Yahaw! Marimilyang! Yahaw! Umayak man! Ay, awanak maray. Ada na panak. Na, awang ka na. Agsasao ka mo, Maray! Ayan, Mau! Napanak hindi palingkay. Agawid kan. Na, amo kaun. Adda di talikodan ti balayda. Nalabit nga agpurpuros manen iti tarong na. Aw! Kunakun kag! Adda ka di tilikodan ti balayo, Maray. Apay nga da ka manan. Wen ata mabisinak, Maray. Ket amok nga ado ti taraon mo. Ken amok nga inlak amanak edi nagluto ka para iti pangaldaw. Anya. Isu nga intamanganon, Maray. Tamabisinak aun. Nagpuskol mo't talaga ti rupam anya, maray. Apay, ada intad mo akwarta nga igatang ko iti kanam. Tano mabisin ka kat umay kalatan mangan ditaw. Unay ka na ya, Maray. Nagadulang aruden tinateng mo asidaan tayo. Malaki dain intamanganon, Maray. Tamabisinak Ay, aun. saan ka kasali iti budget? Agawid kakit dain. Tadi ka mang singay ti trabaho. Nagimot ka mo tin, Maray. Mura niya pa iti ibagbagam. Saan ka pa kanon? Kenday toy ti ibagakken ka. Nga anya, Maray. Awan babain mo. Ken nagposkol taropam. Ha? Kenday toy pa iti ibagak. Importante launay. Kat isaksak mo di ta panunot mo. No adda panunot mo. Ha? Danggam anay bagmaray. Manggad ka tapno saan ka nga agbisin. Tadi ka kat makipangpanganlatan ka dagiti kakaarobam. Nawatam. Ha? Saan ka kasali iti budget may? Imbag ko man amom ti tumulong iti trabaho. Ngam saan mo't nga round. Taday talabapan ag CCM iti pakipanganam. Te amom nga aramiday. Apay nga agsangsangit ka nga imbay dito tersinak, Maray. Umay ka di makipangan, tamabisin ka. Ay, saan ka pa kanon, Maray? Awan makan nga itid ko kan ka. Naglalay nga mon nga, itasyakit din timang pakpakan kan ka. Ha? No, agsangsangit ka kaday,
Gapo ta pinabainan nakaapirme ni Mari Milyang. Lastog kidi aday yamil yang. Na, apay ako na malastaw. Una, tako na mela no asino nga sasaon. Pinabainan na ka, ngamen, kanayunom ti makipangan ni Jibalayda. Katimaday, ibusam amin asidaan nga oray ammo masan payanangan ni Mari Milyang. Ha? Ay, Imbaga amin kanyak dayta ni Mari Milyang. Kan uray dagiti daddo maakakaarubam. Imbaga da kanyak ti kasta nga aramid mo. Ay, kwa. Ay, dayta lamapan makipangpangan kadakwada ti aramidam. Kasanaw kat awan mo nga ron ka nagmaray. Tawan mo trabaho. Ti kunamkit day sadut ka nga trabaho. Naglawaan di paraangan kan sikigan kas kadalikodan ti balayo amulaam itinatang. Ngam di mo mataramidan. Awan mo nga ron imula. Ay, nagrabaw tarasun mau. Mala, ingkan maray, taawan ited ko kan kaamakan. Pulos, adi ka ikan, itimakan. Sige, pautangan ka iti pagpuunam nga agla ko, Marituyan. Ay, agyaman akmaray. Si kalaang tagpautang kanyak. Amin anang ibagaak kat di da kayat tagpautang. Gapo, taawan pa nagtalatdakan ka. Tasadot kamot ngamin nga agtrabaho. Aday tala makipangpangan kadagiti kakaarubam ti aramidam. Ay, maray. Ala, pautangan ka. Kat agla ko ka, iti mabalin mo nga ilako. Iti kasta, adda igatang mo iti kanam. Tadi kakat makipangpanganlatan kadagiti kakaarubam. Anyang aglakaw. Inakit itayaday tiimpo utang ni Maribana nga pagpunak kuma. Sigurado mga baka. Oh, di umado ti kwarta. Ay, masirib ka talaga tuyang. Ayawan na naibusan ti kwartak nga inutang ko kin ni Maribana nga pagpuunak ko mga glakaw. Ayawan na ay kasano itangay. Kunak laki din no mga bakak ngam saan magayama. Marituyan! Ha? Maribanang? Ada ka ditoy? Adalan na pan ko kinita di tabanger. Ang nakita ka nga adda ditoy. Ay, Sangsangit ka, mate. Ay, maray. Wala. Insugal mo dya impautang ko ken kakat naabak ka. Ay, kamaray. Ay, salbag ka abak-bakatan. Kakaasyan ka. Iso a pinautangan ka iti pagpuunang nga aglako. Tapno di ka agbisain. Ang inmay mo insugal. Ay, ikwa. Ay, pangasim ka di, amaray. Di mun pabayadan tanabak matitisogal. Ay, unay ka nabakbakatan. Pues, kasto laro ti aramidakan ka. Barang agnakam kan. Yan na, ikaw. Imbaot mo matin kanyak ipayong mo, maray. Anay! Gusto ko, maray. Anay, ikaw din. May babain dito, ya. Ay, awan manak nakamaw abak-bakatan. Ay, nanatoyang. Kinaasyan na kalangarudan ni Nanabanang. Ngam, sinayang mo. Anyang ita, nakaraman kan kwa na. Ala, sigay. Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.